Ұсындай бос жатқан жерді халыққа демалу орайы бір бақ қылып ислеп беріп отырғаны үшін үкімет басшыларына тиісті тарау уәкілдеріне миннетдарчылық білдіреміз. Анығырақ айтқанда орақ балға поселкасы тұрғылары атынан миннетдарчылық білдіруге рұқсат беруіңізді сұраймын. Көзімнен бір гүл ұшты деген гәп бар ғой. Сондай іскерлермендердің көзінен бір гүл ұшыратығын, бір сомды 2 сом, 2 сомды 3 сом етіп білетігін іскерлермен адамға жақсы қолайлы жер орын ұсынамыз. Бұл жер бесплатный жер, салық төлемейсіз. Мынандай ет терек ексеңіз, қопар теректі неге ектің демейді ешкім келіп. Яғни бір жақсы бір көкілеміз араластыру, хамде хауаны жақсыландыру жолында өзіңізге пайдалы бір затларды қылсаңыз болады. Оның артында 10 сотық жер орын хамде толық бітпеген имарат сатылады. 333 миллион қайтамыз келісеміз деген мәселе кетіп отырыпты. Бозатау көшесі басында жайласқан имарат. Бұл қадымғы үлкен кальцевой айланба жер. Неше жылдардан бері бар кафе, білесіздер, әмде бұл тарапында. Көп затларды қылса, көп затларды ислесе болатұғын жер Қожанауыл орақ балға тығыз жайласқан аймақ есапланады. Халық көп, халықтың көп затқа бұл жерде талабы бар. Көрсетеміз 10 сотық. Жер сатып алын, бұндан былайына жер ислеп шығарылмайды деген қатты білесілер. Жер ислеп шығарылмайды. Сабын парашок ислеп шығарылуы мүмкін. Макарон, басқа зат ислеп шығарылуы мүмкін, бірақ жер ислеп шығарылмайды. Жақсылап біліп аламыз, әзілер. Мінекей, бос тұрыпты жер. Мархамат, бір 5 бокс түсір жібересіз бе? Машылар көбейіп жатыр, олар бұзылады, оңлату керек. Ямаса басқа зат, ямаса басқа зат. Мінекей, өткен жылы тікейттім деді ме, ұмыттым. Құласы ескі имарат емес, міне осылай басылып тұрыпты. Жасаймын, жасау хамде бизнес қылу критериясына бұл жер туры келеді, келмейді емес. Мінекей, былай шығып келеді дағы. Мінекей, мынандай қылып бөліп жақсылап ислеп қойған екен. 333 миллион қайтамыз келесеміз. Имарат биік екен. 10 сотық майдандағы сондай толық бітпеген имарат хамде жер орын. Әуметіңізді берсін, базарыңызды берсін дейміз. Көп сабыр, шыдамлық талап етіледі, жасыратын жоқ. Бірақ сол дәуірлерді жетіп басып өте қойсаңыз, өмір сіздердікі. Бозатау 2А дейді қасындағысы. 333 миллион келесеміз. Звонок етін, келін, көрін, комментарияда ямаса инстаграмда пітетін мәселе емес, бетпе-бет сөйлесейік деп атыпты. 93 кодымен 771-77-71 номеріне байланысу арқалы сіз осы комплексті сатып алу мүмкіндіктерін үйреніп шығасыз. Әзір біздерден ұзақласпаң, сізге керек, сізге керек емес. Әр түрлі арзан, қымбат, орташа, хәмесін ұсынамыз. Кейінгі видеоларда көріскенше, сау, саламат болыңыздар.